Taonani mainda bambo taonani. Lero rinda kutengelani zomwe anena bishop. Ambuye bishop Mtumbuka anena zonse bwino malingana ndi chibaluwa chimene chawerengedwa ku Vatican, chimene chawerengedwa kulomu mu dziko la Italy menemu. Zinthu zavuta kwambiri pakatikati pa mpingo wa Chikatolika, mkatikati mwa mpingo umene wa Katoliki. Anthu avuta kwambiri, anthu ndi okwiya kwambiri, ndipo ndi ofunika mpingo umenewu kuti tapempherere tasanjike manja pa mpingo umenewu, chifukwa kuli chipasupasu chopasuka mtsolo zavuta kwambiri. Tiyeni tikutengereni zomwe wanena mbusa ameneyu Ambuye Bishop Mtumbuka akuti iwo wasalekerera munthu wachikulire, munthu ojada, munthu onta bafu kuti awononge chipembedzo, munthu amene wagonja ndipo wa Mulungu kuti agonjetse chipembedzo, chifukwa chakuti iwo wakuti mwakula kwambiri atopa ndi Chikhristu, ndipo iwo anenetsa kunena kuti koma ruziliko iwo wapitiriza kunena kuti mkulu ameneyu akuononga chipembedzo kwa zaka 2000 atitu. Iwo anenetsa kuti zaka 2000 zapitaso anthu ambiri anali kuchiwonongeko, koma anthu adagwira ntchito yopambana kwabweretsa anthu amenewa ndi kuyapitsa Chikhristu ngati chimenechi, ndipo salola kuti munthu wina tsopano angobwera, munthu otha mphamvu, munthu ojada, kuti atenge anthu amenewa apititsenso kuchiwonongeko ngati nkugawana mipingo agawana. Koma anthu amenewa iwowa akuti iwo ndi anthu awo makamaka kuno ku Malawi ali nganganga pa chipembedzo chimenechi. Sadzalola wina aliyese wazamatanyula wagonana ndi mwamuna mzake, wagonana ndi mkazi mzawo mu matchalichi awo Akatoliki aku Malawi wonse mmene iwo wanenera, ndipo akuti izi sizitheka under his watch, ndipo akuti zimene zikuchitika chifukwa choti kuyu mayiko aku Ulaya kulibe ndithu chikhulupiriro, palibe kukhulupirirana mwana ndi makolo, palibe kukhulupirirana mwana ndi maphunzitsi, palibe kukhulupirirana anthu ndi mipingo kumene mulibe chikhulupiriro. N'chifukwa chake idzapangitsa kunena kuti anthu kumeneku uphatikizapo popo ameneyu wanenetsa kunena kuti azilola azimuna onyengana amuna okhaokha, onyengana akazi okhaokha kumadalitsa mipingo yawo, ndi cholinga choti akuope anthu ambiri kwambiri kuti alowe m'mipingo imenemu. Akuti izi sizitheka iyayi, chifukwa chanena kuti ngati munthu sakufuna simungabweretse chinthu choyipa pa mpingo, ndi cholinga chonena kuti mukope anthu ena azibwera azidzapemphetsa kuvomereza kwa bwanji kumeneku. Ife sitilola kuti ana athu, sitilola kuti anthu achoke m'mipingo chifukwa choti akuopa kunena kuti azikakumanamo ndi Sodomu ndi Gomora. Sizichitika zimenezi, ndipo iwo anenetsa ngati nkotheka ayambitsa mpingo wawo ngati nkotheka, ndipo siziloledwa kumbiri kuno ku Malawi ndi mayiko ena. Akuti iwowa kuno ku Malawi akopera zimene zili ku Uganda, zimene zinavomerezeka ku Uganda, kuti iwowa sadzalola kuti munthu wina aliyese wagonana ndi mwamuna mzake, wagonana ndi mkazi mzake azipemphera m'mapingo imeneyi ngati ndalama zikhale. Koma iwowa savomereza chifukwa chakuti akuti mkulu ameneyu, popo ameneyu ndi wachisokonezo kwambiri, sangalole zimenezi, sakudziwa chimene akuchita. Mwina akudwala dementia, mwina akudwala litsipa lalikulu, mwina akudwala mutu waching'aning'ana. Champangitsa chimenechi ndi chani? Kwavuta kwambiri. Mtumbuka Bishop wavuta kwambiri, wanena kwa anthu onse Akatoliki onse akuti asavomereze, ndipo atseke zitseko zonse, atsekere anthu kunja amene wachita zogonana amuna okhaokha, wagonana akazi okhaokha, asalowe m'mipingo imene ya Katoliki, asalowe m'mipingo imene ya Katolika. Ndipo ngati apitirize akuti popoyu ampangira mademo pa Malawi pano, ampangira mademo osiyanasiyana, ndipo akachitika mtundu wina amusira mpingo umenewu. Kwavuta kwambiri ku Malawi. Katoliki ifunika mapemphero, Katoliki ifunika yufa. Anthu ambiri achoka ku Katoliki, ena akupita ku Chisilamu, ena akupita ku Sisepi,
ena akupita ku mipingo ina yoro, ena akupita ivini ku mipingo ija last church imene amavomereza miliyandi zina zotero. Wakwiya kwambiri Mtumbuka, wakwiya kwambiri mnyoma amene wachitumbuka. Ziliko anthu mwena mukolo mwana ndikuonjezera. Kamvereni message yake ya mchizungu. Ngati mmamva chizungu mukamvetsetsa chimene akutanthauza, kapena ndikuyikirani kuti mumvetsetse mudziona ngati mwina ndikuonjezera. Mtumbuka wakwiya, Bishop Mtumbuka wakwiya, ambuye Bishop ndi wakwiya kwambiri. Akwiya naye pwapu akuti ngati koteka mwina sadzapita kuitale. Iwowo atu ndi munthu wakwiya kwambiri. Ziliko tiyeni tikumaneni mu chigawo chachiwiri. Ine ndine yani kuti ndizire fuula mchipululu.